Na, cov phooj ywg sawv daws na, peb mus saib lawv khi tus txiv hlob sab tes na, neeg coob kawg nkaus. Coob thiab los lom zem kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws na. Coob tiag tiag na. Pom cov taub hau xwb yeej tsis pom tus neeg sab tes khi txog paj li. Muab kuv txiv lub npe tshiab hu tau ib yam koj lub no na, noj dab ib yam koj lub no. Lub npe ces yog li kuv lub ntag na cov phooj ywg sawv daws. No yog nws lub, txiv ntxawm no lub tsev kiag ntag na cov phooj ywg sawv daws na. Neeg coob kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws. Txiv ntxawm no lub npe daws nco nkaus li kuv Ntaj Neeb Channel thiab na. Lub npe hu ua Ntaj Neeb Channel no mas yeej yog ib lub npe zoo tshaj plaws na. Kuv twb xav tias kuv yuav siab dua nej, kuv yuav thaij pom pem na, nej tseem siab dua kuv thiab. No yog tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd na. Nyob rau Thaib na. Saib na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Sawv daws na, txhua leej txhua tus. Koj los tuav lub no tsom zog soj, kuv khi tes soj. Txhob tso na, kuv yuav loo YouTube na. 2022 no kom peb cov niam cov tub kom zoo tshaj plaws na. Lawv koj txawm koj lub tsib rau koj. Siab hnub no hnub mo no hnub mo kuv yog tub nrog kev nyob mas thiaj zaum luag los kom nyob plaub dawb kav paus ntag lauj. Siab lauj, hnub no hnub mo no hnub mo kuv yog koj tub koj ua txiv os. Tib los nrog kwv tib los nrog tub yog tib los nrog tub nrog kev mas los nyob zaum luag los mas kom nyob plaub dawb kav paus No na, cov phooj ywg na. Saib li no na. Coob npaum no na, peb na. Coob npaum li no.